Yes, my people, e don burst. Congrats to Nigeria. Finally, the match wey we dey wait for, Nigeria versus South Africa, the match just dey finish. So, although na penalty na e take finish, ah, no, Nigeria don go final now. I know say this one na the semi-final na dey play so with Nigeria and South Africa. Finally, Nigeria don win. They don beat South Africa enter house. Make una go prepare for the final. You see this cup, Nigeria must carry am go house. E get why? Because we deserve am. Ah, no, all these players na really try for this match. Because I watch this match from the starting to the end. Nigeria don finally beat South Africa. As we dey speak now, South Africa dey go house. I know say last year Cameroon, Nigeria beat them 2-0. This one now, Nigeria don still win again. You see why una suppose to dey proud of all these Nigeria footballers. They dey try. South Africa dey play ball, but Nigeria still fight. They still try their best. They still win. If I talk say na penalty they take win, but win na win. Finally, Nigeria don win South Africa. Na today be semi-final. Oh, but I no sleep o. I dey watch the ball because I no wan make e be say Nigeria miss this semi-final. But thank God say finally say Nigeria don lose. Nigeria win, na dem win. So guys, if una know say una love Super Eagle, una go ready for the final, because na final now we dey go now. We don play semi, na the final. So once the date come out, everybody go watch am. So once again, congrats to Nigeria at large. Even though say you dey in diaspora, this one na celebration. Congrats to Nigeria. Congrats to Super Eagle and congrats to Osimhen. Osimhen, you dey try. Oh boy, na you be ball. Football dey your leg, bros. You get why? 'Cause I see your performance for that ball. Football, e dey your leg. Congrats to Super Eagle and stay more ready for the final. Final dey come o. Match never finish. Let's ready for the final. Thank you. Congrats, Super Eagle.